So, also servus Leit zu Let's Play Gunpoint. Ja, das is a kleines Indie-Game, wo wir den Agenten do spielen. Und wir müssen do, ja, etwas rumschleichen und uns durch die Levels puzzeln. Ja, der hat den grad erschossen. So, also werden wir mal nei reisen. So, einen U-Bahn. So, da haben wir jetzt wieder einen Dialog. Die sind allerdings alle in Englisch. Und mein Englisch is ja eher bescheiden. Ich klick jetzt einfach mal die so. Also ich glaub, wir überspringen das, weil, naja, ich versteh das eh nicht so wirklich. So, also wir kriegen nach jeder Mission kriegen wir a Upgrade und können wir dann die Sprungstärke ausbauen. Und dann kann man gleich mal zur ersten Mission schreiten. So, also laufen tun wir mit der Tastatur links und rechts. Springen tun wir mit der Maus. Und wir sind ein wunderbarer Kletterer. Also unser Ziel im Spiel ist immer, Computer zu hacken oder irgendwelche Sachen zu klauen. So, den haben wir gehackt, dann können wir schon wieder flüchten. Das war halt noch eine sehr leichte Mission. Und wir kriegen dafür natürlich immer Kohle. Und Upgrades, wie gesagt, da können wir dann regelmäßig ausbauen. Das kriegen wir dann auch alles ziemlich viel. Im Shop können wir uns dann Sachen kaufen. Aber noch benötigen wir nix. So, also diesmal haben wir schon Wachposten erinnert. Auf die werden wir noch öfters treffen. Und die können wir mit einem Hieb ausschalten oder wir zermatschen die, was aber nicht so gut ist auf unsere Bewertung. So, der ist da hinten drin, den müssen wir außerlocken. Ohne dass er uns sieht, weil der schießt uns über den Haufen. Okay, das war's schon mit der zweiten Mission. So, da sieht man's, Violence, da sind wir relativ böse gewesen. So, für die nächste Mission wird der Crosslink benötigt. Und den müssen wir uns da drin kaufen. So, und der Crosslink, damit müssen wir uns dann, ja, durch die Levels puzzeln. Und von denen gibt's mehrere Farben. Also es gibt blaue noch, rote, wie in dem Fall, es gibt gelbe und grüne. Und die müssen wir mit den passenden Gegenständen verbinden, wie zum Beispiel mit der Tür. Und damit können wir dann die Tür öffnen. Das war jetzt natürlich noch leicht, es wird noch komplizierter. So, zwei Upgrades. Dann machen wir überall verteilen. Gut. Do hammer widder en Wachposten. Der is weg. So, jetzt pass uff. Jetzt mache mer erst mol die Dier uff, damit mer nachher außi kennen. Un dann kenne mer den Schalter mit de Steckdosen verbinden. Un brutzeln den Wachposten übber den Haufen. War aa noch sehr leicht. Gut, schreite mer zur nächsten Mission. Ja, un die wird schun e bissel komplizierter. So, im Gebäude sin mer. Un mir müssen die drei Dinger do hacken. Do hätt mer en Wachposten. Des war Glück. Der hat die Waffe schun gezogen. Ja, pass uff, wie tun mer denn? Do hinten müssen mer jetzt, wenn mer des ausschalten, dann kummt er. Un wenn er kummt, dann springen mer uffi. So, Licht do. Der erste Computer gehackt. So, jetzt müssen mer, Moment. Ach so. Jetzt is ihm des uffgefallen, des is net gut. Jetzt schalten mer mol des Licht aus. So, im Fahrstuhl drinnen misst er uns normal net sehen. Jetzt sieht er gar nix mehr. Un des kann mer do unten aa probieren. Ja, Kollege, geht nix mehr. So, K.o. Computer gehackt un dann kenne mer abhauen. Gut, jetzt gibt's die nächste Mission un die is schun 300 wert. Un mir brauchen den Wirejack. Upgrades, do mache mer eine. So, Ziel is glaab ich, der Typ, moin ich. Ich kenn's ja noch, ich hab's schun, woaß ich, vor e paar Wochen noch schun mol gezockt. Un woaß so ungefähr noch, was zu mache is. So, natürlich kann die Kamera aa die Dier öffnen. So, pass uff, jetzt kemmen die annern farbigen. Des is zum Beispiel der Grüns. Des kenne mer do verbinden. Des is so e Art Sensortür. Jetzt, wenn mer do durchgehen, dann geht die Dier zu. Genau. Müssen mer abklemmen. Den dan mer mal abspionieren. Also abhören, besser gesagt. So, das war's schon. Und deswegen können wir schon abhauen. So, ab in die U-Bahn. Jetzt haben wir schon zwei. Ich tät sagen, nehmen wir mal die Mission mit der meisten Kohle, mit 160. So, zack, der is weggert. Und wir müssen da oben eine. Das is der grüne. Den gelben müssen wir auch noch aktivieren. Rote sofort. Jetzt pass auf, jetzt wenn ich da aufmach, dann sieht er mich. Das war nicht gut. Also der tut immer automatisch speichern und spult es dann ein paar Sekunden zurück. Das ist eigentlich ganz praktisch. So, der ist fertig. Jetzt haben wir da gelbe Dier. Das heißt, wir müssen das aktivieren. Wir müssen deswegen nochmal runter. So. Schnell mal einhacken und abhauen. Und dann wär das erledigt. Ja, wir hätten fast A plus gekriegt. So, nächste Mission wird 400 wert. Oder machen wir die? Kann man eigentlich auch machen. Und da müssen wir ganz oben. Pass auf. Achso, da ist schon fort. Das sind übrigens andere Wachposten. Die können wir nämlich nicht umspringen. Die müssen wir anders ausschalten. Zum Beispiel so. Jetzt pass auf. Da war der blaue Schalter, den brauchen wir für da unten. Jetzt müssen wir nochmal ablenken, dass er in die andere Richtung schaut. Und das tut er jetzt. Dann tun wir auf der anderen Seite naufilaufen. Jetzt pass auf. Jetzt müssen wir das da mal verbinden. Dann geht das auf. Das macht die Tür auf. Computer ist gehackt. Dann müssen wir das so machen. Und das war's. So, jetzt nehmen wir mal die mit 400. Ja, jetzt werren die Häuser schun größer. Un die Sach wird komplexer. Jetzt is e gute Frage. Wir müssen do unbedingt eine. Müssen wir allerdings erst mal ins Haus kommen. Ach so, das geht nicht kaputt. Das hat er gehört. Ja, das war nicht so gut. Nochmal. So, den hat's. Jetzt heißt, wir müssen erst einmal obi. Pass auf, warum machen wir denn das? Wir machen's einfach so. Pass auf, den gelben können wir gleich aktivieren. Dann fahren wir uff. Und aktivieren den roten. Besser gesagt, den blauen. So, und jetzt müssen wir das da aktivieren. Den blauen gleich da. So, pass auf, jetzt müssen wir grad noch da uff. Und das war's schon. Und jetzt wieder flüchten. So, zack, und weg sind wir. Ja, hat ganz gut hingehaut. Upgrades, das haben wir voll. Kohle haben wir schon fast 1000 Dollar am Konto. Jetzt nehmen wir mal den Prototypen. Und das heißt, wir müssen da oben, das Ding da müssen wir klauen. Müssen wir, pass auf. Erst einmal da reinkommen. Legt das die sofort. Da können wir dann die drei Schalter betätigen. So, und jetzt. Das wird jetzt etwas komplizierter. Wir müssen jetzt als Erstes den da umschicken. Und den müssen wir da drin lassen, denn der muss jetzt das Grüne aktivieren. So, der is drin. Und der da hinten muss jetzt, pass auf, der muss jetzt, Moment. Erst einmal das aktivieren. Genau, das ist die Auffahrt. Und das da, müssen wir das da oben aktivieren. Denn wir müssen jetzt dann da rein. Aber das muss ich mir noch ein bissel ausdenken, wie ich das mach. Denn wenn ich da durchfall, dann sehen se mich. Oder? Nein, die sehen mich nicht. Außer der oane do unten. Jetzt pass auf, jetzt müssen wir aber den do hinten irgendwie außerkriegen. Es hat schon hingehaut. Wir sind drinnen. So, der is weg. Den Alarm schalten wir mal ab. Scheiße, jetzt kommt der. Verschwind. Wir haben's. Jetzt müssen wir grad noch rauskommen. So, wir klettern nochmal. Aua. Ach so, der sieht uns. Jetzt knallt uns der do unten auch noch ab. Scheiße, ich komm nimmer raus. Weil uns der do oben sieht. Ja, das is etwas knifflig grad. Schaff ich nicht. Die blöde Tür, die geht immer dann auf, wenn ich nicht hinkomm. Jetzt muss ich's anders machen. Der muss weg. So. Und jetzt brauchen wir grad noch warten, bis das endlich auf is. Und dann jumpen wir raus. Jetzt halt. Ab in die Freiheit. Ja, ihr habt's schon gesehen, das war ein bissel komplizierter. Und die Bewertung war nimmer so gut. Jetzt haben wir grad noch C gekriegt. So, als nächstes nehmen wir mal die da unten. Ja, Moment, da waren wir doch schon, oder? So, ins Gebäude. Und unser Ziel ist diesmal die Kamera da oben. So, pass auf, jetzt wenn wir da auffahren, dann sieht er uns. So, jetzt schaut er in die andere Richtung. Jetzt kann man da aufstibitzen. Und den Typen kaputt hauen. So, Kamera haben wir. Das heißt, wir können schon wieder flüchten. Am besten vom Fenster aus. So, dann machen wir mal, pass auf, machen wir die da. So, und dann müssen wir, pass auf, wir müssen wieder den Prototypen klauen. Da steht einer. Muss ich awwer erst mol ins Haus kumme. Des war nix. Nochmol. Gut. Grausam ermordet. Is die Frage, wie kumme wir do eini? Wir müssen ja im Grunde grad do umkumme. Wir bräuchten den gelben Schalter, um do durchzukumme. Do hammer so en Schießwütigen. Des bringe mer mol bei, dass er nimmer schießt. Pass auf, des is der gelbe Schalter. Und damit müssen mer jetzt des do öffnen. Und zwar ungesehen, weil mer den Typen do nicht umhauen können. Okay, wir haben des Ding. Jetzt können mer abhauen. Genau, jetzt hauen mer ab. Okay, jetzt nemme mer als nächstes, pass auf, nemme mer die Trace do mit. Und des schaut gar nicht so kompliziert aus. Oder? Ach, do is noch mehr. Dann wird's doch kompliziert. Der Typ do mit. Ich glaub, den erwischen mer nicht, oder? Jetzt dreht er sich um, des is gut. So, weggert. Jetzt is die Frage, müssen wir do rein? Wahrscheinlich, oder? Weil der blaue Hebel drin is. Wobei. Pass auf, können mer den anspringen? Vielleicht, Moment. Vielleicht aa nicht. Vielleicht gehn mer einfach unten durch, dann erwischt er uns nämlich nicht. Jetzt pass auf. Jetzt. Hinterher. Umhauen. Jetzt sin mer zumindest schon mol do herum. Des hat kaaner gheert. Un im Gebäude sin ma genauso. Awwer wie kemma do uffi? Ach, der schaut in die annere Richtung. Des is schun mol gut. So, grün aktivieren. So, weg. Klauen. Klauen. Un dann kemma abhauen. Dann hätt ma's. Gut, mir kennten des do aa noch hacken, awwer braucht ma net unbedingt. Des is nur so nebenbei. Was tut der? Nix zahlt der mehr? Dann dan ma die Mission gar net annemma, oder? Wenn er nix zahlt. Nemma die nächste. So, un do heißt's widder hacken. Erst emol müssen ma ins Gebäude kemma. Hoppala. Grün aktiviert. Pass uff. Des do sin übrigens Bewegungsmelder. Un des wird jetzt etwas kniffliger, pass uff. Do is der blaue Schalter, den müssen ma aa noch aktivieren. Den braucht ma nämlich für die Omat. Tja, pass uff, wie macht ma denn des? Bewegungsmelder. Na, halt annersrum. Es muss jo vom Bewegungsmelder zur Tier fließen. Jetzt müsst des normal dann auslösen, oder net? Genau, des is die Uffahrt. Gut, mir kennen obi. Un kennen den blauen Schalter aktivieren. Ich hab jetzt des grad emol beobachtet, des is nämlich jetzt so e Kreislauf. Un mit dem kann ma des aktivieren. Mit dem do, des do hinten. Wobei, pass uff. Kann ma so mache. So, jetzt kenne ma des hacken un kennen dann abhauen. So, mir hätten natürlich noch des annere aa noch hacken kenne, awwer müssen ma net. So, Upgrade, die hammer jetzt voll, jetzt gibt's do nix mehr zum Ausbauen. Un jetzt sin ma im Polizeigebäude, oder wie? Schaut so aus. Un mir müssen do in den Keller rein. Des war nix. Kenne ma den umspringe? Jetzt. Hammer. Blau aktivieren. Un jetzt kinnen ma, pass uff. Das is grün. Ja, Moment. Ja, wie kimmen ma jetzt do obi? Jetzt sin ma do. Was? Der schalt sich ei. Spinnt der? Der Bursche, jetzt geht nimmer. Oder, pass uff. Jetzt, wenn er sich umdreht, dann schnappen er uns. Gut, jetzt missen ma grad in den Keller obi. Un dann missen ma die Dier öffnen. Rot, pass uff. Jetzt fahrt der obi. Öffnet des. Jetzt kemmen ma allerdings nimmer außer. Pass uff, jetzt missen ma irgendwas mache, damit die Dier aa noch uffgeht. Mache ma so. Dann muss die uffgeh. Jetzt muss die des uffmache, pass uff. So, siehst des? Un jetzt kemmen ma abhauen. Pass uff. Aber wohin? Do is zu. Jetzt derf uns natürlich keiner sehen. So. Ja, des war ganz gut. Was passiert denn bei der Mission? Ach so, er beschimpft uns. Okay, gut. Oida. Ach, des is unser Apartment. Schun okay. Moment, jetzt wenn ich do uffie spring, dann sehen se uns. Do sieht mich jetzt keiner. das Licht aus. So, jetzt missn ma irgendwie do ummi. Wenn möglich heil. So zum Beispiel. So, jetzt hängt grad die Fraps do. Der Raum, okay, was gibt's in dem Raum? Ach, der Raum. Damit is der do gemeint, denn do gibt's was zum Hacken. Pass auf, erst einmal müssen ma ins Gebäude kommen. Ja, drin sin ma. Und jetzt müssen ma, jetzt Moment. Ach so, das is sofort. Also grün aktivieren, violett aktivieren. Das do muss die Klappen aktivieren. Und das muss das so aktivieren. Aber kemmen ma wieder noch außer? Ich hoff's zumindest. So, drin sin ma. Das do hacken. Jetzt fahren ma mal obi. Denn wir müssen den blauen aktivieren, damit ma wieder rauskommen. Oder? Jetzt pass auf. Ach so. Ich glaub, ich hab's heraus. Kann ma das noch schnell mitnehmen? Jetzt fahr ich nämlich uff. Und dann müssen sich die Klappen öffnen. Und wir können flüchten. Zack. Und weg sin ma. Gut, für 275 Dollar haben ma e neue Mission. So, da müssen ma wieder was hacken, und zwar da vorne. Pass auf, wir gehen nochmal da um. So, der erste is weg. Jetzt haben ma, Moment. Blau, wo is denn blau? Da oben. Und wie kommen ma obi? Da durch. Schalt ma ab. Des schalten ma jetzt ei, pass auf. War nicht so gut. Aber er kimmt. Pass auf, jetzt muss ich des irgendwie. So, den hätt ma ausgschalten. Un jetzt hammer nur noch den do oben. Un den müssen ma irgendwie ablenken, dass ma do durchkommen, denn des is so a Gepanzerter. Ja, könne ma den ablenken? Ach so, er geht net ummi. Ich hab gemeint, er geht ummi. Aber wir könnten den zum Marschieren animieren. Pass auf, jetzt geht er nämlich do ummi. Oder? Und is K.o. So, und damit hätt ma keine Probleme mehr. Pass auf, des verbinde ma mit der Tür. Mache ma auf. Hacken den Rechner schnell und flüchten. So, jetzt hammer Aufgabe für 8000 Dollar. Die Wahrheit oder der Killer. Nemme ma mal die Wahrheit. Ja, wir haben leider kein Geld dabei. Oder dafür, für den Gatecrasher. Das is nämlich so das geilste Update. So, und das is sehr komplex da. Also da is unser Ziel. Wir müssen erstmal ins Haus kommen. Pass auf, das mach ich vielleicht irgendwie so. Die Fensterscheibe is weg. Der Typ is auch weg. Das aktivieren, jetzt kann ma nämlich da außispringen. Hoppala. Ja, vielleicht einmal 7 Sekunden zurück. Wir sollten vielleicht nicht unbedingt am Boden aufklatschen. Das war nämlich besser. Da brauchen wir Rot, oder? Na, Violett. So, jetzt pass auf, jetzt muss ich mal schauen. Da brauchen wir Blau. Wo is denn Blau? Blau is da rüben. Jetzt kimmt er. Ach so, da drüben steht aa einer. Pass auf, den sperren mer mit aussi. So, jetzt kannt ma nämlich, pass auf. Und dann schnell den aktivieren. Blau. Blau war da oben. Wir kennten's aber aa so mache, dass der weg is. Dann mache mer das so. Das mache mer zu. Dann mache mer die wieder auf. Gut, wir hätten's aa anders mache kenne. Gut, jetzt hätt ma die annern aa noch aktivieren kenne. Kenne ma aber andersrum mache. So, jetzt aktivieren ma noch den violetten Schalter. Und das müssen ma damit öffnen. Der kann uns ja nimmer sehen, weil die Tür zu is. Mache ma aa noch gleich auf zum Flüchten. Ja, zwischendurch fallt immer die Frameszahl ab. Keine Ahnung warum. Gut, das hätt ma eigentlich aa noch mache kenne, aber gut. Müssen ma ja nicht unbedingt mache, das is nur so Nebenziel. Okay, Note A+ hammer gekriegt. Also beste Bewertung. So, für die letzte Mission brauchen ma noch den Gatecrasher und den Resolver. Wo is denn der Resolver? Handgun. Gut, das kaufen ma uns und den, vielleicht heißt der Revolver, kann das sei? Und dann geht's zur nächsten Mission. Oida. Und wir müssen, wo müssen wir hin? Ich glaub, ganz auffi, oder? Jetzt pass auf, der Gatecrasher, den hammer jetzt gekauft. Jetzt pass auf. Jetzt kenne ma nämlich die Tür neitreten. Das is nämlich geiler. Halt, das war vielleicht ein Fehler. Kenne ma das nochmal nei starten? Nicht, oder? Pass auf, den hauen ma jetzt gleich die Tür in die Schnauzen. So, pass auf. Jetzt missten wir irgendwie do einikommen. Ach, do is sofort. Der werd sich allerdings net freien, wenn er uns sieht. Do kumm ich gar net uffie. Ja, halt, Moment einmal, wir könnten das anders aa machen. So, sin wir schon durch. Gate dann mal aktivieren. Und mit Gate können wir jetzt, Scheiße, die net aufmachen. Oder? Ja, halt, wir könnten da hinten rein. Oder? Moment. Do uffa. Der blaue Schalter is do oben, das is jetzt irgendwie blöd. Aber halt, der andere schaut jetzt in die andere Richtung. Jetzt kann man nämlich überwältigen. Jetzt haben wir da mal die anderen Herren. Ich glaub, das geht net gut. Hat uns noch net gesehen. Aber der. Scheiße, wir sind zu langsam. Das war gut, oder? Haben wir alle schnell erwischt. Blau dann mal aktivieren. So, mit Blau können wir jetzt. Das aktivieren, da müssen wir aber schnell sein. Schaffen wir das? Ja, net ganz. Das heißt, pass auf. Machen wir so rum. Dann müsste das jetzt runtergehen und dann gleich wieder uffie. Und wir kommen ganz bequem durch. Violett. Ach, der da unten. Den hab ich ganz vergessen. Das heißt, wir müssen nochmal runter. Jetzt können wir aber da nochmal runter. Pass auf, machen wir so. Klatschen unten mal auf. Und müssen nochmal da hinten rundum rennen. Jetzt is grad die Frage, wie krieg ich den auf? Mit dem da. Oder? Jetzt, wenn ich den do owwe zieh. Und die Kamera. Mit dem verbind. Dann geht des auf. Wir müssen den erschießen. So zum Beispiel. Und jetzt gehn wir in die Mine. Aber kenne mer ja so mache. So, jetzt müssen mer ganz uffie. Halt, noch mehr uffie. Und dann, pass auf. Moment. Ganz verkehrt, do komm ich gar net uffie. Was heißt der Typ do unten? Macht uns der Probleme? So, pass auf, jetzt kenne mer nochmal do uffie. So, halt, eine. Und da oben bitte. Nochmal. Das aktivieren. Dann geht die Tür auf. Ach so, der schießt uns. Ja, Moment, so weit zurück. Kenne mer vielleicht do. Halt, jetzt fahr ich wieder runner. Ja, die Mission, die is mir noch gut im Gedächtnis geblieben. Die is nämlich etwas kniffliger als die anderen. Besser gesagt, zu knifflig. Jetzt hat. So, jetzt pass auf. Gehn mer do durch. Also rechts unten am Bildschirmrand, do steht einer. Und der, wenn er uns sieht, dann knallt er uns über den Haufen. Und ich hoff, es funktioniert jetzt, weil sonst müssen mer wieder alles von vorn mache. Den schickt mer nochmal auf Reisen, damit er die Tür aufmacht. Und da müssen mer jetzt im Grunde nur schnell sein. Das hat hingehaut. Jetzt is das Problem, Ganz draußen steht ach noch einer. Das war er. Tja, Leit, das war's mit Let's Play Gunpoint. War ein nettes kleines Indie-Game und war sehr unterhaltsam. Ja, und weil mir jetzt am Ende sind, kannts ihr genauso gut abschalten, denn heit kommt sowieso nix mehr. Also Servus, bis zum nächsten Mal.